Cia bak mal. Ɛn banɛ gua̱ndan ni Kuoth a tɔ lɔaac mi di̱i̱t kɛ ɣöö cɛ kɔn moc kɛ gua̱a̱th mi bi kɔn liɛŋ kɛ jɛ. Kɛ thuk Kuɔth tin gɔw tin cɛ ka̱m kɔn kɛ kui̱ kɛnä. La̱r yɛ tɔ lɔaac gua̱thnikun diaal. Yɛn nɛy tin te kä line kiɛ tin bi liɛŋ kui̱ny ni wa diaal tin banɛ kɛ liŋ thi̱n. Bi Kuäär Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ kal kɛɛli rɛy riɛŋdun kɛ thuk ti gɔw ti̱ti̱. Laŋnɛ. Ɛ jɛn Kuäär nhial kɛnɛ piny, Kuoth mi ci thia̱a̱ŋ kɛ kɔc lɔaac kɛnɛ päl dueeri. Cakɔ ben nhiamdu kɛn thaak mɛ Kuäär kɛ lät rɔ lɔc tɛth mi di̱i̱t. Kui̱ gɔɔy kädu, kui̱ nhɔk kädu. Mi ci yop tëkda kä ci gaŋɛ. Rɛy thaani diaal ti ci wä ti kä ci kɔ nuŋ rɛy buɔy kɛnɛ mɛ. Kɛ luaŋ bum kädu. Bo̱th nɛy kä tin diaal tin bak liŋ kä ruaacni ku ti ci ka̱m ku ti Kuoth cak. Jakni kɛ cup lɔɔcda kɛ Yecu kädu min gɔaa. Teni kɛɛl kɛ nɛy diaal kɛ bik liŋ tɔ. Kuäär kä bikɛ jakä cup lo̱cnikiɛn kɛ Yiëë. Bo̱thä kɛ lat tin ben latdɛ. A bikɛ ji̱ kɛɛliw. Teni kɛɛl kɛ ji̱ juathni diaal. Nɛy ti di̱t mɛni, nɛy ti tuani duël wal mɛni ciëŋ. Kä bi te kɛɛl kɛ nɛy diaal tin jath lo̱ckiɛn kɛ kui̱ rik ni wa diaal tin tuɔɔk ɛ thil cäŋ kɛl mi wä baaŋ. Ɛ thil jath lɔaac. Ɛni bum nɛɛku diaal rɛy ŋäthkä Kuoth cakkä gaŋkɛ kä luäkɛ kɛ tin diɛɛr kɛ kɛ. Ci nɛy ka̱m liak kä ci nɛy ka̱m puɔ̱ny kä lä nɛy tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t. Thiec nɛy ti̱ti̱ kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔnɔ. Min banɛ ruac kɛ kui̱dɛ ɛn walɛ nɛmɛ, min banɛ ŋi̱eec, min banɛ ŋi̱i̱c rɔ, min ca ka̱m kɔn ɛ ŋi̱i̱c in wäl kɛɛliɛn. Ku la nyuɔ̱thdan kɛ min latdɛ kɛ cäŋ lɔ̱ŋä. Banɛ nɛmɛ liŋ, min ŋi̱i̱c kɔn kɛ kui̱dɛ cɛ lar yɛ ŋu dɔ̱ŋ dee nyɔk kɛ län mɔ. Kiɛ dee kɔn a lar bä a pek mi dɔ̱ŋ mi ni̱n-di dee lat ɔ. Ya wanɛ mɛ min ci Kuoth a rialikä kɛ kui̱dan ɛn ɣöö bi kɔn a lat bo̱o̱th a kɔn thi̱n. Thilɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee kɔn a lat ɛ ci Kuoth kɔn bo̱o̱th thi̱n. Bo̱o̱th a kɔn kä Baibol. Kä bo̱o̱th a kɔn rɛy lo̱cni kɔn kɛnɛ cär kɔn kɛ Yiëë. Ko bi tin ca lat kä Baibol bikɛ kul ci cop lɔcdan. Ɛn bok in bi kɔn kuën thi̱n banɛ kuën min banɛ rɔm kɛ wi̱c kiɛ banɛ tit. Banɛ jɛ kä Jɔ̱ɔ̱n ciök kä 10 bädäk bä 37. Cɛ lar inɛ, kä cu Paylat i̱ jiök, a ji̱n Kuäär? Cu Yecu wee ci jɛ lar ɛn ɣöö ɛ ɣän Kuäär. Diethkä kɛ kui̱c kä nɛmɛ, kä bä rɛy ɣɔaa kɛ kui̱dɛ, kɛ ɣöö bä ni̱n thukä ben lat. Nɛy diaal tin ji̱ thukä liŋ kɛ ruacdä. Cäŋ walɛ kɛn ɛmɛ kiɛ di ŋi̱i̱c ɛmɛ. Pɛr kɛ ŋi̱i̱cni tin ci wä bä. Duundɛ wä gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ kui̱dan kɛ wä bi kɔn mi ce̱tkɛ nɛmɛ liŋ. Ɛn gua̱a̱th ɛ lat kɛn mi thi̱n ɛ gua̱a̱th ëë ca Kuääran ca jɛ naŋ nhiam luɔk. Ca jɛ naŋ nhiam luɔk. Wa jɛ luk ɛ Pailat. Ci kɔn thiec ci Pailat ɛ lar ci kɔn ɛ liŋ. Ɛ thiec jɛ ciɛ mi gɛt ni jɛ. But ci Yecu jɛ accept ɛn ɣöö Kuäär. Cɛ lar i̱ ce̱tkɛ mi ci lar ɔ. Ɛn Kuäär. Ciɛ kacɛ thuɔ̱k. Yecu Kuäär. Duŋni ɣöö Kuäärɛ. Ciɛ duŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ. Duŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ɛn Kuäärɛ wëë kɛ mi thukɛ. Kiɛ ruec, ruec kɛ na wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n thukɛ. But ruec in bi Yecu jɛ yath piny. Ruec mi bi te thi̱n ɛmɛni cäŋ kɛl kä ba Kuäär. A ruec ruecni kä ba Kuäär kuääri. Nɛ ca lar kɔn wanɛ mɛ te kɔn kɛ ti dee kɔn luɔ̱ɔ̱nikiɛn go̱r kä mɛ ca latdɛ. Min bi kɔn go̱r ŋa̱c ɛn wanɛ mɛ kä jɛn bɛth kä jɛn mɛ rɔm kɔn kɛ wi̱danɛ. Go̱r kɔn min ci Yecu jɛ lar kɛ ni̱n thukä. Thuɔ̱k tëëkɛ dup ti dee kɔn ɛ guicɛ. Ram mi käm kɔn ni̱n thukä ram kɛl kärɔa. Ɛ Yecu Kritho. Ɛ jɛn nyuth kɔn ni̱n thukä mɔ kiɛ jɛn lat ni̱n thukä mɔ. Kɛn thuɔ̱k ɛmɛ. Biɛ liŋ nɛy tin ji̱ thukä. Kɛ ŋa̱a̱ni bi ku la ji̱ thukä. Kɔn gua̱a̱th dee ruac thi̱n ruac kɛ Kuricini. Ti ce̱tkɛ mɔ te kɔn walɛ. Kɛn ji̱ kɔaar Yecu tëë ruac Yecu kɛ kɛ. Ce̱tkɛ kɛn ji̱ kɔaar Yecu tëë ruac jɛ Baibol kɛ kɔn ti walɛ. Kɛn ji̱ thukä bikɛ kula ŋa̱a̱ni. Kä Kuricini cikɛ ŋuan. Cikɛ rɔ̱dɛ kä duɔl ti ŋuan. Ɛn thuɔ̱k ni̱n kä mɛ ca lat i̱ Yecu mɛ. Cupä lo̱c ni nath kɛ dup ti go̱o̱l. Guic ram mɛ jɛ li̱eŋ li̱eŋ ni jɛ. Wëë kɛɛl kɛ thuɔ̱k ci Yecu jɛ larɛ i̱ latdɛ. Thuɔ̱k kɛ cɛ larɛ bi nɛy diaal in ji̱ thukä mi latdɛ liŋ kiɛ ruacdɛ liŋ. Ya kɛ thuɔ̱k. Baibol ci pi̱w ti wac wac kɛn pi̱w ti tam tam kiɛ cuɔm cuɔm. Dee bɛ raar kɛ ji̱ kɛl. Ɛn Baibol kuɛn kɔn ɛmɛ thuɔ̱kdɛ kɛl. Ba tëëkɛ thuɔ̱k ti go̱o̱l ti ruac naath kɛ kui̱diɛn. Kɛn diaal bikɛ a thuɔ̱k kä Baibol. Kɛ Kuoth ɛ kɛl kä thuɔ̱kdɛ min jɛ ka̱m kɔn bä ɛ kɛl. Kä dup ti lat kɛ thuɔ̱k Kuɔth. Cikɛ wä kɛɛl. Ɛni dee thiecdan kɛ rɔ kula ɣöö ɛŋu pen nɛy diaal liŋ thukä kɛɛl ɔ? Ya, ɛn thiecä mɛ dee bɛc mɛ si puc. Amäni ɛn gua̱a̱th ëë te Jɔ̱ɔ̱n thi̱n. Kɛn thuɔ̱k wä lɔc nɛɛni diaal. Amäni walɛ bä ci thuɔ̱k bä wä lɔc nɛɛni diaal. Kä bi nɛy diaal cɔl kɛ ji̱ kɔaar Yecu Kritho kɛ ŋa̱th. Kun thuɔ̱k in ba ŋäc ŋa̱thdan, ɛ thuɔ̱k in banɛ jɛ kä Baibol. Ce̱tkɛ mi ci Yecu jɛ kuɛnɛ. Ci Yecu jɛ la̱r kä Jɔ̱ɔ̱n cio̱kä 8 bäth 32. Ɛn ɣöö bia thuɔ̱k ŋa̱c bi thuɔ̱k yi jakä cieŋ ɛlɔ. Ya, kunɛ i̱ ti ŋuan ɛ carɛ mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ɛŋu lɔr kɔn thi̱n ɔ? Min banɛ luaar thi̱n, banɛ luaar kä duer. Ɛ jɛ duɔ̱ɔ̱p nuŋ kɛ thuɔ̱k kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ Yecu kɛ ɣöö bɛ lat. Ɛn thuɔ̱k ɛmɔ bikɛ gua̱c kɛ mi la kac. Kac bëë kä ŋa? Kac bëë kä Cɛytan. Go̱o̱rɛ jɛ kɔn ji̱ Kuɔth rɛy ŋäthkä banɛ Baibol banɛ diɛl kuën. Bi Yiëë wä kɛ mi rɛɛpɛ kɔn, bɛ wä kɛ mi nyuthɛ kɔn thuɔ̱k. Ku jɛn ram min ci Yecu jɛ ba̱ny kɔn, ala ram min bi kɔn com, kä bi kɔn ŋi̱eec, kä bi kɔn buɔth. Ɛni, ɛn ruac ca lat kɔn wanɛ mɛ, lo̱k liɛŋ thukä, rep nyir kam nɛɛni tin, ɛ kɛn ni ci thuɔ̱k liŋ, kɛn nɛy tin kɛn thuɔ̱k liŋ. Ɛŋu dee kulɛ lɛl ɔ mi canɛ ka̱n ala nyir mi ce̱tkɛ mi ti kam ji̱ Juudh kɛnɛ Yecu? Kɛ ɣöö nɛ lo̱k kɛnɛ kä Yecu, ci kɛn mëë lat Yecu jɛ liŋ i̱ jɛn thuɔ̱k ro̱ŋ kɛ ɣöö dee kɛ luaar kɛ jɛ kä duer. Ɛn thuɔ̱kdiɛn ni ci kɛn ɛ ka̱p rɔ, ɛ kɛn ni tëë rɛy ruac Kuɔth bä. Amäni walɛ, amäni cäŋ bi Yecu ben ɛ bä, bɛ ji̱ Kuɔth jek bä, tekɛ gööli, car kɛ cär ti gööl ti ci wä kɛɛl kɛ thuɔ̱k in go̱o̱r Kuoth ɛ. Ɛ wɛn i̱ banɛ thuɔ̱k jek thi̱n ɔ, ɛ Baibol. Kä mɛ gua̱c kɔn ɛ kɛn Baibol in kɛl in kuɛn kɔn ɛ. Ɛn nɛy tin ŋa̱c kɛ thuɔ̱k kiɛ tin ci thuɔ̱k mɔ jek kɛ ci cop lɔɔcdiɛn, ba kɛ guic bä, ɛn nɛy tin kɛn thuɔ̱k cop lɔɔcdiɛn ɛn ɣöö kɛ ji̱ kackɛ. Ce̱tkɛ mi cɔal kɛ Yecu i̱ jɛn kuäär ji̱ jiäkni diaal. Bɛ tuɔɔk bä inɔ. Mi ram mi ŋi̱i̱c thuɔ̱k. Ya bɛ lɔcdɛ pal piny ce̱tkɛ mi ci Yecu in thuɔ̱k i̱ latdɛ. Kɛnɛ ka̱n kɛ ɣöö bɛ ŋɛ̈ny latdɛ ni jɛ. Mɛni mi cɛ naath go̱o̱r thuɔ̱k cɛ kɛ jek. Ɣän bi kuäär bɛ kɛn ti̱ti̱ bɛ kɛ jak ki cup lɔɔcdan. Kä wanɛ wä nhiam banɛ kuën kä laŋ kɔn kä Baibol. Kuɛnɛ Baibol kä manɛ jɛ kä laŋ. Ku bi Yiëë kɔn nyuɔ̱th thuɔ̱k in banɛ ka̱n jek kɛ jɛ, kiɛ thuɔ̱k in bi kɔn kɛn kä duer. Ɛ wanɛ mɛ tëëkɛ ruac mi ca lat kɛ kui̱ dhöl mi tɔt mi cɔal i̱ Dennis. Dennis tëëkɛ mi ci tuɔɔk rööliɛn. Ɛn ëë ci tuɔɔk rööliɛn, cɛ kuäär wec in di̱i̱t, cɛ nöŋ ɣöö bɛ nɛy diaal, bɛ lath keri jak ba nɛy diaal tin tekɛ juath ba kɛ woc kunɛ ni tin thil juath. Ɛn juey ci ben ɔ juey mi jiääk. Cɔal jɛ kɛ thok Liŋli̱th ni Black Plague. Ɣöö dee kɔn ka̱n ni juey mi bup mi näk nɛy ti ŋuan, dak nɛy tin bi ŋɔ̱ɔ̱th thi̱n. Ci kuäär lath keri jak in dhɔr mɔ ca man kɛnɛ gua̱n jek tekɛ juey. Ɛn gat ti tɔt mɔ puɔl puɔ̱nydɛ. Ca ciɛ mani woc kudɛ. Ca cu moc kɛ ram mi guic, guicɛ mi piithɛ. Kɛ kɔr gua̱th ëë cɛ lɛŋ mɔ liŋ, kiɛ cɛ lat mɔ liŋ. Cɛ kuäär nyir ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö cɛ da̱a̱k kɛ ciɛ mani. Ci nyir ɛmɔ cɛ pua̱t rɛydɛ, rɛy tekädɛ kɛɛliw. Ci lɔcdɛ tɛth. Cɛ guic ɛ mi jiäk lɔ̱ŋ ni ci kuäär lät kä jɛ mɔ. Ya, kä jiäk in canɛ ku, in canɛ ruac nen kä kiɛ min canɛ ŋa̱c, min ci kɔn moc kɛ ŋäc kä ɣöö bi kɔn tekɛ nyir kɛ Kuoth. Tëëkɛ thi̱ny ti ŋuan ti nööŋ kɔn kɛ rɛy Kuɔth. Thi̱ny ti nööŋ kɔn kɛ tin thiec kɔn Kuoth kɛ kɛ ɛ ɣöö Kuoth ni mɛ jakä rik ti kä tuɔɔkɔ. Rik juath ni ɛmɛn cuuc. Mi ɛ Kuoth mi gɔaa. Ɛŋu jakɛ mi jiääk? Ɛŋu pɛlɛ mi jiääk thi̱n ɔ? Kiɛ ɛŋu jakɛ jɛ kä lɛt ɔ ɛn ɛ jiääk mɔ? Ca wee ɛn ko̱r ɛmɛ. Ko̱r ɛ ci tuɔɔk kä nhial kiɛ gam ɛmɛ. Ca wee cɛ buay jakä jɔc. A cäŋ te kɔn kɛ question ni ti ci duɔth bä. Ti ca dee loc kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Cä ŋuan kɛ jɛ luɔc kɛ kɛ thol na kɛ luɔc in dee na ro̱ŋ. Ɛŋu dee kɔn kulɛ lɛl ɔ? Ca wee min dee kɔn guic kärɔa. Dee kɔn guic ni jiath ŋa̱p Yecu. Dee kɔn guic ɛ jɛn min dee kɔn ŋa̱thdan tuɔm thi̱n. Dee kueth cɛ ni tin ka̱n loc kɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Dee kɛ päl inɔ. Ya, kuanɛ wä kä duŋ Dennis. Dennis cɛ nyir ka̱n kä kuäär. Kä min ca lät kä jɛ kuäär ka̱n kɛ ni tit jɛ. Kɛ ɣöö dee ŋɔaŋ a juey ci cie mani käp. Dee jɛ käp bɔ dee ni näk. Ca da̱a̱k. Ca da̱a̱k dieth kɛ kɛ ɣöö ci juey ɛ bi näk. Mɛn ɛ jɛ ka̱n in cɛɛt mɛ ca ka̱m kɔn kɛ kui̱ Dennis. Tëëkɛ duɔ̱ɔ̱r mi cɛɛt kɛn ɛmɛ mi ca dääk kɔn bɔk mi ca kɔn da̱a̱k kɛ jɛ Kuoth. Min ca kɔn da̱a̱k kɛ jɛ Kuoth. Kä naath tin dieth kɔn ɛmɛni wat kɔn ɛmɛni nɛy diaal tin ji̱ ro̱o̱lan. Wä ba kɔn kɛn kä juey jurä. Kä duɔ̱ɔ̱p in bi Kuoth kɔn woc kɛ jɛ kä juey ɛmɔ ɛ ŋa̱th. Jɛn bi Kuoth kɔn woc kä duer in bi nɛy diaal tuk. Mi ci dieth kɔn ɛ nhɔk. Lut ni bi Kuoth kɛ pa̱raar. Ce̱tkɛ nɛy ti ci juey ɛmɔ kɛ käp. Bi Kuoth kɔn woc rɛydiɛn. Bi kɔn ben jakä kɛn kä juey dui̱r kɛn ɛmɔ. Jɛn cɛɛt mi dee kɔn guic kɛ kui̱ gaarɛ tɔt ɛmɛ. Mi ca kɛnɛ mi ci nyirɛ luɔc kuäärɛ kä lät kuäärɛ mi gɔaa kɛ nhökdɛ kɛ nɛɛkɛ. Ca ben ca la̱t ɛ Kuoth kɛ ɣöö bɛ kɔn ben woc rɛy dui̱r kɛ liɛth ɛmɔ. Ɛ kui̱ liɛth Gatdɛ ni Yecu Kritho. Ca jäkä kɔn kɛ ɣöö bɛ mi kɔn ben kän rɛy liɛth rɛy juath dui̱rkä min ci ɣɔw käp kɛɛliw. Manɛ jɛ kɛ ŋa̱th mi ce̱tkɛ nɔ. A cäŋ te loc kɔn kɛ diw ti ca bi loc bi gua̱a̱thdiɛn ben gui̱cni ni jiath in gɛɛr. A wä bi tin diaal tin te loc ni kɔn tin guic kɔn kɛ la nyiŋ diw kä bikɛ thuuk kɛ gua̱a̱th in ca rialikä. Ɛn bi te diaal ti pekdiɛn cuɔp. Min dee lar kɔn dee lar i̱ yɛn diaal tɛ̈th lɔaac mi di̱i̱t kɛ mi canɛ liŋɛ. Kä banɛ liŋ kɛ cäŋ lɔ̱ŋkä. Banɛ luɔc liŋnɛ jɛ amäni mi cɛ cop lɔɔcdan. Ɛn bi Kuäär Kuoth te kɛɛl kɛ yɛn diaal. Kɛ li̱th ni gɔaa ɛ canɛ liŋɛ kɛ cäŋ walɛ kɛnɛ mɛ. Ɛn bi Kuäär Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ yɛ bɛ yɛ bo̱th kä bɛ yɛ gaŋ. Banɛ laŋ. Ɛ jɛn mi ci nhial kɛnɛ piny cak kɛ bar, ɛmɛn gua̱th lony kä pi̱i̱ni. Kuoth in thuɔ̱k ɛ tëk. Ŋäcnɛ ɛ Kuäär ɛn ɣöö kɛn kɔ ba̱ny piny baaŋ. Ci kɔ ka̱m cum kɛ ɣöö bɛ kɔ ben ŋi̱eec kɛ ruaacni tëë ci Yecu kɛ ba̱ny piny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n locdɛ nhial. Kä kɛ diɛ tëëkɛ ti̱ti̱ Kuäär jakni kɛ kä cup lɔɔcda kɛ Yecu kä dumin gɔaa. Bo̱th jɔlu kɛ la thukni ku ti gɔw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n a cop döt diaal ji̱ thukni ti gööl kɛnɛ döt diaal ti gööl. Kä bo̱th ji̱ ŋäthkɛ diaal rɛy cuc kädiɛn rɛy wa̱a̱mɛ gaŋkɛ kä luäkɛ kɛ tin dak kä kɛ. Ani ci ni kam liak kä ci ni kam puɔ̱ny kä lä ni tɛ̈th lɔaac kɛ thuk ti gɔw ti̱ti̱. Bɛ rɛyda kä bakɛ te rɛydu thiec ni ti diaal kɛ ciöt Yecu Kuäär mi di̱i̱t. Ɛnɔ.